Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu desa ini mulai berangkat lagi. Suasananya cukup redup karena sudah sore, baru perjalanan nih menuruni lereng. Karena ini pulang kerja sore ini, ada potong rambut segala ini, jadi berangkatnya agak kesorean. Ini saya baru berangkat dan menurun ini lewat jalan pintas saja. Ini lewat kebun orang, ini banyak tanaman-tanaman ubi, nerobos saja. Takut kesorean ini. Kemarin camping ini belum dijemur, tendanya agak basah, berat sekali nih. Semoga hari ini enggak hujan. Saya turun. Ntar naik, turun lagi, ini turun lagi. Ada percikan air ini, suaranya terdengarkan. Waduh, ini ada pohon pisang di jalan nih. Oh, ya Allah. Ini sudah turun. Tinggal naik lagi. Susah jalannya ini, terhalang pohon ini. Ini naik, coba naik ya. Ini naiknya agak licin. Ini masih di rumah Pak. Nah, tadi turun hujan, ini baru berangkat. Ini terhalang jalannya ini. Tuh, ada pohon tumbang. Ini lewat di atasnya aja karena bawahnya berat, ini nanti tersangkut. Ini juga tersangkut ini bawahnya. Agak susah, ngos-ngosan. Celananya basah ini, daun-daun pada basah sih. Ini naik nih, itu banyak tanaman-tanaman. Tuh ada gubuk punya orang. Ini naik dari bawah. Aduh, mengap-mengap banget ini. Ini tanaman apa yang nggak tahu ini. Saya juga orang desa, kurang mengetahui tanaman apa. Katanya sih ubi apa. Kok banyak ada beringnya. Lewat jalur mana ini? Susah banget. Aduh, tinggi banget bro. Aduh. Ini sudah naik di atas bukit ini. Tuh, bawah. Agak ngap-ngapan.
Ya Allah. Tuh, udah kelihatan ini di bukit sudah matahari tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sudah dapat tempatnya, dapat lokasinya. Ini rumputnya sangat rimbun, nggak usah dibabat, nanti langsung aja setelah diterpal langsung berdirikan tenda karena sudah cukup sore. Takut kepalaman, belum berdiri tendanya. Ikuti terus dengan videonya, kontennya Wong Deso. Jangan lupa like dan komen dan subscribe sebanyak-banyaknya. Lanjut, let's go berdirikan tenda. Ini babat rumputnya cuma sedikit. Bismillahirrahmanirrahim.
Panas banget ini airnya. Cari kayu bakar. Bakar ini. Ini beras mau masak segini aja udah banyak. Nih. Cuci dulu. Wow, ini masukkan sini.
Oke. Ini ada gula Jawa, masukkan aja. Nih gula Jawanya tuh. Ini gula Jawanya. Ini tambah air sedikit. Aduh, susah. Ini tutup. Tuh udah mulai gosong beringnya, bambunya. Tuh airnya udah meludah. Nanti coba rasanya seperti apa. Yang belum makan dah pasti kurang ini begini.
seperti ini. Lihat kan nih, tuh udah matang ini, tinggal makan ini. Mantap ya. Wah, manis, manis kah? Rasa gula Jawa ini adanya. Mantap ya. Assalamualaikum bro, ini sudah cukup malam, mau beristirahat dulu. Ikuti terus dengan kontennya Wong Deso. Jangan lupa like dan komen dan subscribe sebanyak-banyaknya. Semoga diberi hidayah, kerasa-rasan dan kesehatan. Semoga amal ibadah pada kalian, teman-teman kita yang di rumah atau yang di mana aja yang sedang merantau, ikuti terus, tonton saya videonya Wong Deso. Keseruannya gimana, ikuti terus, jangan ada sikap skip, ikuti terus. Mau beristirahat, tidur dulu. Aduh. Ini lupa ditutup. Aduh, jatuh lampunya itu yang satu. Harus ini aja ini terang.